"Al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafar." Sorga itu rindu kepada empat perkara. Kok dikarajokan nan ampek ko, mako ikolah yang dirindukan dek sarugo. Yang pertama, talil Quran, orang yang membaca Al-Quran. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wan nuril azhar wa sirrillahil akbar. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam yang berbahagia ini, kita telah diberi izin oleh Allah untuk dapat berzikir, menyebut asma Allah, hati ingat kepada Allah. Mudah-mudahan di mana saja kita berada, selalu hati kita ingat kepada Allah yang menjadikan kita. Dan kemudian, di akhir hayat, mati manusia itu sesuai dengan kebiasaannya. Mudah-mudahan kita biasakan diri kita ini berzikir, meninggal dunia nanti kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Selalu kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pembacaan salawat yang kita bacakan, mudah-mudahan disampaikan kepada roh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Dan kita semua yang bersalawat kepada Nabi, berpegang teguh di dalam sunnah Rasulullah, mudah-mudahan di hari kiamat ditunggu kita dengan syafaat. Amin. Allahumma amin. Ibu bapak, teman saudara, seluruh jamaah yang dihormati, sabanta lai kito akan memasuki bulan suci Ramadan. Satu-satunyo bulan yang diawali suci itu adalah Ramadan. Kito ndak pernah mendengar bulan suci Muharram, bulan suci Safar, bulan suci Rabiul Awal. Ndak ado yang diawali suci. Bahasa suci itu hanyo diawali untuk Ramadan. Bulan suci Ramadan. Jadi, berapapun kesucian Ramadan itu, kalau kito ko kumuah atau kotor, mangko isi Ramadan tu hasilnyo pun kumuah. Jadi, kalau kito akan menghadapi bulan yang suci, terlebih dahulu kito harus pulo suci. Kalau suci bertemu dengan suci, insya Allah jernih. Akhirnyo la'allakum tattaqun, mencapai derajat takwa. Tapi kalau yang kito hadopi suci, kito kotor, mako hasil keseluruhannyo adolah kotor. Keistimewaan bulan suci Ramadan, salah satunyo, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Barang siapa yang bergembira menyambut masuknya bulan suci Ramadan, niscaya diharamkan Allah jasadnya masuk neraka. Coba bayangkan kelebihan bulan suci Ramadan. Cubo bayangkan, bergembira sajo untuk menghadapi, alah ado jaminan Allah tubuh diharamkan masuk ke dalam narako. Apolagi orang yang mengerjakan. "Man shama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Barang siapa yang berpuasa di dalam bulan suci Ramadan karena keimanan dan kesadaran, Allah ampunkan dosanya yang telah berlalu. Dosa itu walaupun seperti buih di dalam lautan, seperti pasir di pantai, seperti bintang di langit. Berapa banyak dosa, ampunan Allah itu lebih banyak daripada itu. Iko nan kito harapkan. Mangko kito memulai memasuki bulan suci Ramadan, banyak-banyak kito beristighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Banyak-banyak. Kalau bisa, ibu bapak, sabalun subuh masuk, itu dianjurkan terlebih dulu banyak beristighfar. Subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Kok ditaruihkan, subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullaha wa atubu ilaihi. 100 kali sabalun subuah masuak. Sebab apo? Kekuatan menghadapi dunia kini, yang pertamo istighfar, nan kaduo berselawat. Banyak-banyak meminta ampun kepada Allah, banyak-banyak berselawat. Jadi lah masuk bulan suci Ramadan. Bulan suci Ramadan itu, amaliah-amaliah kito ko, ibu bapak, itu jauh lebih tinggi daripado bulan-bulan yang lain. Sahinggo sampai kebaikan satu dibalas oleh Allah 1000 kali lipat. Iko kelebihan bulan suci Ramadan. Keburukan yang dikarajokan juo seperti itu. Jadi, awak yang muslim, hamba yang beriman, tolong kito siang berpuasa, malam qiyamul lail. Jan sampai kito ndak sato bertarawih. Sebab apo? Di bulan yang lain ndak ado tarawih doh, Bu. Hanyo satu-satunyo tarawih itu di bulan suci Ramadan. Fadilah tarawih itu pun indak lo ado bisa dibayar dengan yang lain. Kelebihan-kelebihan yang Allah berikan di dalam kito mangarajokan tarawih, itu ndak ado bandingan dengan ibadah-ibadah yang lain. Indak bisa pulo diganti dengan bulan yang lain. Itu khusus bulan suci Ramadan. Kok nyampang kito lalai di dalam bulan suci Ramadan, Ramadan tahun besok alun tantu ka basuo jo awak lai. Sebab baa? Kematian itu bilo tibonyo awak ndak tahu. Mana tahu belum sampai bulan suci Ramadan, kita telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, giat awak. Memang di dalam Quran pun kan Allah terangkan, yang perintah puasa itu hanyo orang beriman. Sebab yang mampu untuk berpuasa tu orang beriman. Kalau Islam tidak beriman, cubo ibu bapak caliak, dikecekkan inyo ndak Islam, inyo berang. Tapi siang tetap sajo kadang-kadang babuko. Bakarajo saketek, urang puaso, awak minum. Cubolah kito bayangkan, Pak, Bu, kadang-kadang kehidupannya itu susah. Tapi samantaro Allah berang pulo ka dakek inyo. Itu nan kito sedihkan. Kawan-kawan kito, saudara-saudara kito yang seperti itu. Kok lai kayo inyo, indak sato puaso, walaupun murka Allah tibo, tapi kekayaan ado inyo nikmati. Jadi juolah. Iko kadang-kadang kain basahan ndak panah lapeh dari tubuah doh, Bu. Tapi siang kaberangkan urang Islam tu dipabuek. Urang duduak basamo, inyo marokok. Urang sadang duduak, inyo minum. Padahal kehidupannyo susah, tapi murka Allah dicari pulo. Bara sedih kito mancaliak mereka yang seperti itu. Ibu bapak sekalian, kok indak kito alun tahu lai keadaan kito. Antah di ma nanti dilatakkan dek Allah. Antah ka sarugo, antah ka narako, itu urusan Allah. Tapi yang jaleh, kito takuik malanggar apo diparintahkan Allah. Kito takuik mangarajoan apo nan dilarang dek Allah. Di mano sajo Allah latakkan kito, itu terserah Allah. Tapi awak ndak ka malawan Allah doh, ibu bapak. Ndak. Jadi di awak, orang yang berimanlah yang dipanggil oleh Allah. Orang beriman. Kemudian, derajat di dalam Ramadan, salah satunyo, tu mah Nabi mangecek, "Al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafar." Sorga itu rindu kepada empat perkara. Kok dikarajokan nan ampek ko, mako ikolah yang dirindukan dek sarugo. Yang pertama, talil Quran, orang yang membaca Al-Quran. "Zayyinu buyutakum bitilawatil Quran." Hiasilah rumahmu dengan membaca Al-Quran. Tolong danga, Bu. Membaca Al-Quran bukan dengan Quran. Ako tadi, ko babali Quran nan rancak bungoe agak sapuluah, badidik-didikan dalam limari. Akalah barias ko rumah jo Quran. Bukan dengan Quran, tapi dengan membaca Al-Quran. Bialah buruak ge Quran awak, tapi dibaco. Itu. Senandungkan Al-Quran. Kalau Quran dibaco di dalam rumah, mako rumah awak tu bercahaya. Malaikat hafazah naik ke langit, nyo caliak ke bumi, bantuak lampu cahayo rumah tu kateh. Itu rumah apo? Rumah yang di dalamnya orang membaca Al-Quran. Apalagi bulan suci Ramadan. Baa supayo bisa khatam dek awak surang di dalam sabulan tu? Mohonkan kepada Allah. Kemudian yang dirindukan sorga, yaitunyo yang pertama di tahlil Quran, yang kedua wahafizil lisan. Orang yang bisa memelihara lidah. Mulutmu harimaumu akan menerkam kepalamu. Kalau pedang melukai tubuh, masih ada harapan sembuh. Tapi kalau lidah melukai hati, ke mana obat akan dicari? Tasaik di ujuang pisau, walaupun darah taserak, sekedar batamu jo betadin, insya Allah capek disembuhkan. Tapi kalau digalatiak ujuang lidah, alah hancua tubuah di dalam tanah, alah baserak tulang manulang, nan sakik galatiak ujuang lidah taraso jo baru. Tu parahnyo. Darahnyo ndak nampak, tubuah disaiknyo ndak ado, tapi sakiknyo manggaga ka ulu ati, baguncang sampai ka kapalo. Ko babayo digalatiak ujuang lidah. Memang nyo lunak, tapi apo pun nan tibo, lidah ndak pernah mangalah. Tibo nan kareh, abih, nan lidah tetap utuh. Tibo nan manih, dimakan, nan lidah tetap utuh. Tibo nan masin, masuak, nan lidah tetap utuh. Nan lunak dimakan, lidah tetap rancak. Nan kareh dimakan, lidah tetap rancak. Inyo lunaknyo, tapi ndak pernah mangalah. Kemudian, ibu bapak, rahasia Allah di lidah. Cubo caliak. Cubo pareso bantuak lidah. Apo di situ alat nan mampabedakan manih, paik, masin, iyo toh? Cubo caliak. Taraso ako manih ko? Gulo ko? Taraso ako masin? Iko garam ko? Cubo caliak kehalusan ciptaan Allah. Ndak nampak dicaliak dek mato doh, apo alatnyo di lidah tu memperbedakan raso. Dari lahia sampai kini ndak panah batuka-tuka, namun tetap lidah tahu dek raso. Sainggo Abu Bakar Siddiq, takuiknyo pakaro lidah ko, nyo ambiak batu ketek, nyo latakan dakek lidah ko. Doa malatakan dinyo, "Haza auradanil mawarid." Inilah yang mendatangkan segala yang datang. Kadang-kadang elok urang ka ambo karano dek lidah. Dapek ilmu urang karano dari lidah. Berang urang ka dakek ambo karano dek lidah. Kalau nyo ka mangecek, inyo pikian, pikia palito ati nanang saibu aka. Kok lai rancak nyo ambiak batu tipih ko, mangko Abu Bakar Siddiq mangecek. Lah sudah nyo mangecek, nyo impik lidah ko baliak. "Haza auradanil mawarid." Inilah yang mendatangkan segala yang datang. Baitu bana Abu Bakar, pantiangnyo mamaliaro lidah. Kok bisa dipaliaro? Ini salah satu manusia yang dirindukan oleh sorga. Rindu sarugo jo awak. Sia? Urang yang bisa mamaliaro lidah. Apolagi lidah ko tadi dibasahi dengan zikirullah. Dibasahi. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Dibasahi lidah ko dengan zikirullah. Dibasahi lidah awak ko dengan banyak mambaco kalimah Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Istighfar lidah, zikir lidah, bersalawat lidah. Insya Allah. Itu yang dirindukan surga. Kemudian malai lah yang dirindukan surga, wa mut'imil jai'an, orang memberi makan orang sedang kelaparan. Tapi indak siang di bulan puaso doh. Urang puaso siang, awak lapa pulo, Pak. Ah, supayo dirinduan apak dek sarugo, agiah awak aia cindua tu lah. Ah, ndak iko doh. Orang sedang kelaparan maksudnyo apo? Ko ado pakir miskin ndak makan. Tolong diagiah dek awak makan. Ukurannyo manangih, tuka tangihnyo jo galak. Tidak beriman seseorang kamu, kamu makan di rumah, sementaro tetangga menjerit anaknya kelaparan. Awak lamak jo makan, jangan katakan saya ini orang beriman. Tapi baa, tolong bantu. Atau dinisbahkan juo hadis ko, urang lah puaso tu sampai ka babuko kan lapar dah. Diagiah pabukoan. Anak santri siko puaso, ibu-ibu datang maanta pabukoan kamari untuak santri. Ah, tibo kamari maanta kue, maanta nan ka dimakan. Ah, ko salah satunyo, wa mut'imil jai'an. Orang memberi makan orang sedang kelaparan. Manyo lai yang dirindukan sorga, wasaimina fi syahri Ramadan. Orang yang berpuasa di dalam bulan suci Ramadan. Ndak ado di bulan yang lain doh. Walaupun puaso pernah di bulan yang lain, puaso sunnah atau puaso nazar, tapi yang dirindukan sorga hanya berpuasa di dalam bulan suci Ramadan. Ramadan. Jadi, salamo awak puaso tu, sarugo ko mandoa, nyo lah rindu ka awak, ko dapek awak mati andaknyo, supayo basobok jo inyo nanti. Ah, cubolah. Kelebihan bulan suci Ramadan. Kemudian, Ramadan itu dibagi tigo. Satu, itu adalah maghfirah. Duo, rahmah. Tigo, itqum minan nar. Jadi, ari partamo 10 keampunan. Doso awak diampuni Allah. 11, 20 kasih sayang, rahmat Allah. Wa man nazarallahu birrahmah la yu'adzibuhu ba'dahu abada. Siapa yang telah pernah dipandang oleh Allah dengan pandangan rahmat, tidak akan mendapatkan azab sesudah itu selama-lamanya. Jadi, kalau lah taunjuak kasih sayang Allah, yang azab ndak ka dapek dek awak lai setelah itu sampai meninggal dunia. Kemudian, nomor tigo, itqum minan nar, merdeka dari neraka. Kalau ndak masuak narako awak lai, barati sarugo. Sabab tampek di ari kiamat tu nanti duonyo. Kalau ndak sarugo, narako. Kalau ndak narako, sarugo. Kalau lah mardeka dari narako, barati sarugo. Itu pambagian. Itu mangko awak dalam bulan suci Ramadan ko, siapkan bana mental spiritual, jiwa dan raga, bugarkan diri, baa supayo tarawih ko jan tingga samalam juo. Jan tingga. Jan tingga samalam juo. Sabab fadilah tarawih itu berbeda-beda setiap malam. Berbeda-beda. Kelebihan fadilah tarawih tu indak lo ado gantinyo yang lain. Hanyo di dalam bulan suci Ramadan. Itu mangkonyo, baik kapado seluruh jamaah santri, jan sampai indak malaksanakan tarawih. Puaso tu baitu pulo, tolong kito caliak yang mambatalkan puaso, tolong diilakan. Kita harus tahu kejahatan, gunanya untuk lari dari kejahatan. Kita harus tahu yang batil, gunanya untuk tidak mengerjakan yang batil. Kalau ndak tahu ado dek nan batil, buliah jadi awak telah berkecimpung di dalam yang batil. Jadi awak harus tahu. Kok kadang-kadang puaso taruih, mampakecekan urang taruih juo. Ha, kadang-kadang ndak ado nan ka disabuik lai, minantu e nan dibaco e. Ambo makan ati ambo dek minantu ambo ko. Sadang mambali batu es ko ka babuko. Baa makan atinyo? Sabalun jadi jo anak awak batuka-tuka onda e datang ka rumah. Shogun R, Vega R, KZR, sakalian R, dibawo e ka rumah kasadonyo. Kiro e setelah jadi jo anak awak, onda basalang kiro e dek minantu ko. Mutu mahabih onda awak dibuek aneh. Itu jo nan dipakai e satiok ari. Minantu ndak bara beda jo anak doh, Bu. Santaro minantu awak laki-laki, ndak batal uduak e doh jo mintuo e parampuan. Kok minantu awak padusi, indak batal uduaknyo dengan mantuonyo laki-laki. Baitu sakral dan dakeknyo. Manga itu lo nan ka dibaco, nan ka disabuikan ka urang sadang mambali batu es. Nyo gara-gara iko ko, lah sudah dibali batu es untuak mambuek pabukoan. Tibo kawan sorang ka ma ni, ka pulang awak lai. Batua capek nan pulang, ari tinggi baru. Duduaklah dulu, jadi kecek awak. Sadang duduak, tibo lo kawan sorang lai. Lah taduduak batigo atau barampek, babukak carito indak bajudul. Dari Arab ke Argentina, dari Indonesia ke Malaysia, dari negara Meksiko sampai ke negara India. Ada di manyabuik urang, lah sampai lo manyabuik awak. Lupo awak sadang berpuasa. Kalau ini terjadi, lah babuko kito sabalun membatalkan puaso. Ndak jadi awak puaso. Jadi itu mangko ado puaso ko, puaso awam, puaso khawas, puaso khawasul khawas. Ma puaso awam, puaso urang kebanyakan. Sekedar manahan dari lapar dan dahaga. Memang tu kecek Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas." Berapa banyak orang yang berpuasa tidak mendapatkan apa-apa kecuali menahan lapar dan dahaga. Itu nan dapeknyo, pahalo indak. Ado lo puaso khawas, iko urang ko lah terindarnyo daripado perbuatan yang membatalkan, Kemudian lah nyo karajokan ibadah. Siap berzikir nyo. Kalau khawasul khawas, iko lah hadir Allah jo inyo di mano sajo nyo barado. Iko urangnyo alah arif billah. Kama jo baragerak nyo jo Allah. Beko lah nan ka basobok yang membatalkan, ndak tahu nyo nan membatalkan tu, ndak nyo pandang lai. Samato-mato nan dipandangnyo gerakan Allah. Hatinyo hadir dengan Allah, selalu ingat ka Allah, gerak-geriknyo nyo rasokan, la taharraka syai'un illa biiznillah. Ah, kalau iko manusianyo lah diasiangkan ka dakek inyo makam makrifatullah, bahwasonyo puasonyo kelas tinggi. Ah, kelas tinggi. Puaso para waliullah, puaso para aulia. Ah, tapi awak paliang kurang dapek jo awak puaso khawas. Puaso orang istimewa. Lai hadir wak dengan Allah, dikarajokan ibadah, insya Allah derajat puaso awak bisa la'allakum tattaqun, mencapai derajat takwa. Jadi, mungkin karano ari lah malam juo, itulah agaknyo kan memasuki bulan suci Ramadan. Kemudian seluruh jamaah, dek karano Ramadan ka masuak, andaikan ado selang sangketo di dalam diri awak, baik disengaja maupun tidak, baik zahiriah maupun batiniah, kami keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah meminta maaf kepada seluruh jamaah sekalian karano puaso ka masuak. Baa tu? Ah, dan kemudian, insya Allah di pondok ko bertarawih satiok malam bulan suci Ramadan. Jadi, kok ado kelapangan langkah, dan ingin gabung kito di siko, ah, marilah bertarawih kito di pondok pesantren kito ko. Juo basamo-samo dengan santri. Lah, itulah dulu. Mudah-mudahan berkah dek awak nan basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.